Bonjour tout le monde. Moi avec mon collègue Brad, nous là aujourd'hui pour un breaking news. Ça vient après qui nous apprend qu'il y a un groupe d'individus, certains individus qui apparemment qui a le prosecute 360. 360 est un blog, le média social qui n'a pas fait aucun profit, nous pas gagné aucun revenu et nous faisons ça à cause nous représente plusieurs mille la voix là dehors qui pas capable de venir devant pour autres causer à cause la fourrière qui sont dans le système au pouvoir et nous là pour nous démasquer les autres emmène la vérité envers les peuples cécélois et message qui nous pour nous dire autres c'est que nous pas arrêter de causer au contraire ça peut donner nous plus fuel pour nous causer nous parer pour les autres whatever qu'ils ont envie de faire pour ce qui nous moyens autres envie nous ne parer pour les autres nous pour continuer à causer pour les peuples cécélois et nous peut dire autres bring it on. Nous tous nous connaissons qu'il y a une quantité de persécution qui peut arriver dans Sicile aujourd'hui. Et moi, j'ai envie de mettre ça devant les peuples siciliens. Moi, avec mon collègue, par exemple, nous disons l'autre jour, nous pouvons travailler dans un programme d'évaluation premier 100 jours. Et nous sommes capables de dire, il y a une quantité de monde qui colle nous, qui texte nous, avec frustration qu'ils ont en. Mais seulement, à chaque reprise, qui nous demande que ça va un individu pour venir poser les autres pères. Même on déjà c'est cela, si tant père, pareil, ils ont été aujourd'hui. Nous avons persécution président Ram Kalawan. Et là, présent, ils ont décidé pour ils venir après 360. Question qui m'en vient mettre devant les peuples sicélois. What about Bernard Sullivan en bas son station Radio Freedom? Est-ce que personne parle pour ce qui est? What about Vesna Rakik en bas son programme The Middle Ground? Personne ne parle pour ce qui est? What about Chantal Ghislain en bas son programme TV La Vérité? Personne ne parle pour ce qui est? What about Miss Victoria en bas son programme Friends of Aldabra? Personne ne parle pour ce qui est? À cause 360. 360 qui sont les. Mais moi, avec mon collègue, on a dit ça pour nous dire. Put up or shut up. 360, papier à l'aucun part. Nous pouvons rester ça la voix pour sa bande qui paie pour causer. Et n'a pas personne de sa pays qui peut empêcher nous causer. Merci beaucoup.